kandi Prince Wasinzira Ani ngano nkuye mwiyereko naho igitanda kiri naho igitanda Ana abawe nitwe byamira aho tubonye Yawe kujyana mu gitanda Urankuye mwiyereko Nani wahejije kati Wahejije kati Kandi abana aba boss imisi yose mwigira bakuru nawe uje kunkontorora wewe Nikamina handana gufasha kwera cyumbwira ngo ndi umwana mu boss ngo bikiri ivyo mboga ha ari ikofe gembona Wabonye urabigarukanye biriya bintu kandi nkuri navyo nariko ndarota honyene ariko urabirota uranyibukije amakofe ni n'amazi ngaha nasi nako ushaka mbandanye shabura wawe please ndagusabye ntanyubitsa na gose none ushaka iki wewe nje kukuramutsa nyenda kwawe kukomeye Neho tandamukije nagukoreye mbona uguye hariya rene tengirana mbwira rero icyo bashaka umbwira nenda gufumba za nenda gufumba ariko ikicara mande ya kandi wewe narakubari nkaho uzibona so wagarutse kuduha ahubwo uraraba fata basi halisha yagi nawe ashaka uzonkwegera nuko nyene ubona umenga imana izoncira inzira ndababise nzo gukwegera mu bijanye ne Kareka shaba bakobwa none mu bakobwa ntimuzi ko muri bigeragezo ku bahungu Happy sa mama wano kamari he ndayabara hanze muhamagara ndamutume gusoma nyaruke Kam sa tayi mama yaguhamagara agutume ku isoko Alo? Ni jewe nyene. Hamwe na ina depot. Mwampaye akazi. Yo murakoze cyane Imana ishimwe. Ego. Ejo nyene nzoba ndahageze. Sawa. Sawa. Umukobwa mwiza nka wewe ariko aradandaza ibintu nk'ibi byose ndabidandaza byose nakazi nawe urumoye nacewe niko kazi nkora ngabo kandi gukora akazi ko mu gikoni ntibisigura batakandi twoko aho usanga na amashuri warayahejeje Jesse muri biba ntahejeje ndakiramu amashuri ariko akazi nakazi n'ubundi nivyo byiza nakugaya akazi sawa nakugaya akazi reka ngeye gushora itomati nangana Esati demire kurazimba ari sawa ngirira okay bakije sati akamoya akongera ngahe sawa akazi keza usangira bizohera sikazima narose akabebe Imana ishimwe
Ah, okay. Yemwe ndashobora kangira ndara Shirukira ugenda ku kazi ngende kweli amasaha aragiye ugende ko amazi yumva gute wapi numva ntadushaka nyene mugabo warukwiye kungurira akajinye ndazabuguzanira reka ndagufungirishe we nawe nagombashe umwana bigaca ngumira reka nje ku kazi kugira turondere n'ikizotunga umuntu sicyo nawe yego maze gira akazi keza cenga nje kuryama wenda numva umenga pepa ameze neza Nishire wumva we nawe yo nawumvise n'amaraso yanjye amaraso yanjye biraruka reka ngende ndasubira amazi sibyo yego maze shashira nyene baje twese hamwe sawa nabo nyene bagiye bakorora Mana nukuri warakoze umufasha wanje turahuza warakoze umwana Imana iguhezagire uzovuke uri umwana mwiza nukuri uzokorera Imana warakoze sinoronka ishimwe no gushimira Ashuriya se wa muhungu twahura tugiye kudutoza ntabwo ndamuhamagara n'ubundi ngo ndakwibuka duhurira hajya kudepoza raje ndakwibuka aho twahurira turi kudepoza rero nawe uribuka kandi haje utahamagara Yesu yari nakumenya kabisa je nakubona urengana kabisa cyangwa kuko neza ariko burya roje anihutiye hajya nyene hariho bijya niyo ndiko ndaca niyo ndiko ndaca kabisa amakuru yaho gute amakuru ntayo ndamenya gusa je bantelefone ejo bambwiye ko nogende no munsi kandi nkihuta nashake rero niyo ndiko ndaca amusanga cyaje oya bambwiye ati we nuza akazi kaboneka ahubwo rero wewe ndakureke genda we sawa bisigaye tusubire reka je ngende sinaba ndakureka nenda gacha Karibu tena. Mahoro neza. Uraho? Eriko nzabashima yego makuru y'imari Ni meza no kuba. bari baramevye Oya uko wenda kukumbura sana. ngiye barazi kuri nzangiye aha nukuri umbaye inkuru ndyohewe ntiwoyibwiye Oya ndayibwiwe. iyo Imana yaranyishisha ikura kure Hakumva ni utire urafite. Se nakubwiye. yo Imana yarantabaye ubu mu muryango Yego. umushinga ntahe turahuza yo ubu ni nkakana Ikura kuresha. Halo ko mwacerewe ku kazi muri hembe aho no munsi vyohinduka nani kandi mwe niko mwami igihe cose mwe ntimubona ko amasaha yatujanye nimukoresha umwanya wana muze ku kazi sawa
oya nta mahoro mwebwe mwene mubona amasaha iyo ageze kweri twaciye kuri wa mugambi wacu niho twari twagiye kuraba sawa kirumvikana numva akazi mwagatanguye kera nuko byadutumije buke hama abagabo hariho rokritema mwabo bijya nyene mwabo mwebwe muvyumvira kwiki hajya nyene muri twebwe bijya bintu iyi posta ntawo ishobora kweri kumenga baraturenganije hajya abashefu baba bavuze nta kundi kuntu vyogenda nta hindi twabikora ko nyene njya usanga hari ibindi bintu bisunze kugira ngo twebwe ntitubijemo biragoye nta kundi ariko ntaco n'amahoro menshi nta kundi tuzobona uko nyene ko bazoba bigomvye urabona ko vyashitse nta kundi tuzovyemera hurya nyene ariko umunsi nibaza ko tugomba gukora nyene n'umunsi nyene no gukora ndabona akazi kariho ni kenshi kimwe gusa rero ndabereke jya muntu naho bamurotise naho tutaramumenya burya bisaba bakwiye gutwara muri twebwe dusanzwe twifise rero ko dusumza diploma gusa natwe dufise experience mu kazi ibyo nibaza ko twobirengana tugakora icatuzanye kuko azoturuta nta kundi mugabo niko byategerezwa kugenda ko jeshe twavuganye ko yotora muri twebwe ariko aca tubwira ko ata diplome ndende yabijya nta experience yabijya bintu twe dufise hama abagabo reka ducunguze umwanya umwete rya muntu ego araturuta nta kundi ko abashefu babihisemo ko bizogenda kurya twebwe urumva nta experience yo muri indya ntuze twe dufise rero dutegerezwa gukora ukunyene ibikorwa ni byinshi reka dukore hanyuma bizogenda neza kandi cyane Bonjour. Chef yarambwiye yuko mu kanya hariho inama igira ibe rero yasaba yuko mwitegura mugaca muduga muri biro mu nama turaje mu nama nikagira tubwire byandi byaba mukozi mushasha nivyo nyene rero mwebwe bamuragenda ndaje turaza kuzoza uzatunganya sawa ibintu by'abanahinga gusiga ndabyarujise ntaco mushefu ko adutumye ko nimwibuke mugende jewe ndafasha raporo kama haitibai banguka taratuzanye raporo y'abamukozi mushasha aheruka kugira twakira mwahejeje rakritema yego twahejeje yego murakoze cyane reka sube mu kazi murakoze mubwire ibikorwa byiza kabandanye murakoze cyane namwe sawa sawa
kurangira ahantu Azwan Company ikorera. Sawa, bakoze. Muri Azwan Company niho musanze mukorera nawe ikibazo ashaka ariko nimba ari umukorera mumbwira bwa ndabibaritse ushaka muri Azwan Company niho nyine nje kurondera bambwiye ko nibwira ngo nda muri nivo ya nyuma nuko ndaraba ntaho mbonye cyane nimba urondera ko aho yanondera kubera abantu jewe ikinzanye bantelefone bambwira yuko narose akazi rero nari nitabye telefone barantelefone barose akazi muri Azwan Company nari nagereye jewe uvuze ngo uje gukora jewe barantelefone bambwira yuko narose akazi ukarose akazi muri Azwan Company urumva rero wewe mbere y'uko mwashikira kubera ko mutinjiye none burya ntabumvije kera gisigura ko umuntu mutamunsi muca mumufata nabi ugenzura n'amakuru yawe jewe barantelefone bambwira yuko bampaye akazi rero nicyo cyari kinzanye bagutelefonera ngaho barantelefone muri Azwan Company jewe biramuteye basha aha nyene reka wirenze subiramo telefone maze wumvire ariko bampamagaye ku nimero iraha nabonye ari kuri Apedo twinjire mugaza ari ubuyonya by'ingaha twinjire badutumye reba none bonjour Bonjour Bob. Karibu rero tuganire cya gitumye n'abatumako. ahibaza yuko ari bya bindi byahariwe muri ahara mu gikoni aha wasanga nje kuba umushefu amusura ariko imana ikura kure kandi ntibagira iwawe Hanyuma rero gitumye n'abatumako turatamwe tuvugana na secrétaire kugira ngo tubabwire icyavuye muri appel d'offre beruka kubwira tubabwire yuko hakenewe umukozi mwebwe musanzwe muri mu gihande cya marketing mwaza muraha raporo kugira ngo azarashikana ngaha kuko kwakira raporo y'iwawe n'iy'uwo n'uriya usanga ku bisanzwe biranaturusha mu mutwe rero niyo mpamvu tuba twiyumviriye yuko hogira umuntu umwe abaserukira akazarazana raporo zanyu hama rero twagomba tumubashikirize kuko azora umushefu wanyu azora haruguru yanyu gatoyi kugira ngo ndibaza kudamwanyubaha nawe ndazi muzomwubaha. okay none muri twebwe gashefu yego iyo hore ntawe ari kuyishora muri twebwe kubera ko mwashimye kuja kugira muhiga abandi bari hejuru yacu kandi natwe dufise uburambe mu kazi byari bikwiye ko twaduzwa na twebwe en fait ngerageje kuraba diplome zanyu ku bisanzwe ndabona yuko iki gisata cya chef de projet nimo kimetriza niyo mpamvu twisunze igikorwa cy'abico twashimye kurondera umuntu yaba afise nivo iri haruguru yanyu gatoya kugira ngo mwebwe muzoze mbamuha raporo ntibisigura yuko namwe atampamya bushobozi mufise oya mwabufise kimwe gusa umwe wese muco yigiye. Hama secrétaire genda urabe wa mukozi nari namutelefone ambwira ko yanyaruka urabe ko yashitse ngaho ubonye hanyuma umuzane tumushikirize. Sawa. sawa
niwe baba yatumye ko bari bakoze ikibazo ngaha yego ni jewe urahaye ikaze rero karibu murakoze Entrée. merci beaucoup bonjour à tout le monde Bonjour beaucoup. Wene witwa Kwizera Mede Michel. egome Rero twisunze impamyabushobozi yawe twasanze ari wowe ugiye kuyobora abakozi ubona ngaha bazohora bagushikanira mu raporo hama nawe ucuyanzanira kubw'ibyo rero abo muzokorana ngaba hama nibaze yuko muzokorana neza. murakoze cyane ndabashimiye by'ukuri ndahimba kuba ari je mwizeye kugira ngo nze gukorera hano hariho benshi biyumvira ko umuntu ibintu atavyo arashoboye canke bakabona ko ashoboye bimwe ariko ibindi atabishoboye rero mwarakoze kunyizera mukampa akazi muri benshi bari badepoje nandi ico ndabemereye sinzobahemukira muri Azwan Company muzokorana umutima wanje wose kandi muzobibona murakoze Hama n'amasaha yo gutaha mbona yarageze nawe ejo aho bukera woza witegure gukora akazi hanyuma sekretere akaca kwereka ibyangombwa bikwiye byo mu kazi hanyuma akagusinyisha na kontra ukaba umukozi yemewe muri kampani yacu cyo kimwe n'abandi nuko mugire urugendo rwiza. murakoze cyane chef reka uraza ujya mukozi ko hari n'inkoresha mugira mu gikoni byari ibibazo byo bifata nabi mu muryango ujya nyine yo imera yo kabone so abyikoreye Wani biki? none bisigura ko rero kuvugana tutazosubira kuvuga Turi ni hehe? ukaza ari umwanya w'akazi wawe Sawa, uriyo turi ku kazi, twebwe ku kazi. Kandi jewe na wewe, mufata ko ibyabaye mu isi heza bikibandana. Jewe na wewe twarahejeje. aha nyene ngoma ndamusezeye kweli gusa nta kidojo cyo gukorana n'umuntu yagufashe nabi ikirenze kuri ibyo baca bisanga uri umushefu wiwe by'ukuri imana ikura kure Prince wari wagiye eh wari wagiye ahubwo nyenda kubaza mabuja ntiyambajije oya banza umbwire ahantu wari wagiye kwanza kandi wewe mwewe ukorera documentation ngaho iwanyu ya mbwira wari wagiye ndikana nagukumbuye sa nagukumbuye wari wagize iki ibyo bintu byawe rero kandi wewe umukozi wanje yagiye kuva aho namurondereye rero yamenyereye asigaye agenda atanambwiye kandi ndire ndabe ndamubaza hazira yimenyereye kweri yamenyereye umunsi none asigaye agenda atavuze je ndazi muzohumbura hazimangira nigiye sa none wari uzi yuko je naje ngahanya ngisubira ruguru iyo ngira ngende hose dutuma tujyana je Sa? ndasiga ngaha so warega yemwe hore niho yo bakindondeza inkoho cyangwa umupanga tujyana je ntusiga turajyana ruguru hari iwari wavuye tujana ruguru hari wavuye usanga atari yo ngira nsubire iyo ujya hose turajyana kandi iyo ibintu uvuga amamo nawe n'amaburage giseriye uri seriye Eh. rwose sawa reka ahubwo rero reka mbanze nshike hajya nkuri impuzu kwanza kandi ndakubwire hamwe mama watombona ntagire ikintu na kimwe uvuga
ivyo bindi navyo wenda basi wenzo gusezera basi ndakubwire bari oya gusa tuzojana vyakweli bene wewe warugiye he ko nari mbonye jewe ngiye hiyo nyene gutemberera abajana sawa rero wewe Oronera barujana jewe mbega uvuye he barujana ari ngaho hanze ngumbwire iyo uvuye sa ngumbarire iyo uvuye naje icara hambwire umaze amasaha ngaho utari ngaha barujana nagiye kuraba umugenzi wanje yari yambwiye ngo arafitiye ubutumwa hama usigaje utambwiye barujana yumvire ko mutompa uruhusha jana ndakwimaga ntuze umbajije ikintu nabandeka kukubwira shama mbabarire usanzwe uri n'umumabuja w'umwana mwiza sinabura nkunda kugenda ntakubajije nanjye byantangaje ingene naguhize umwanya munini atariho utambwiye ngo ngiya je sinari kukubuza mumbabarire kandi mbere mabuja ujyagira ndabaseze uduseze uje basha bambwiye yuko mushikanda gwaye ngomba subire ruguru ubu nyene mwiri joro woshika nta kibazo mabuja nta kibazo ndashika yari kutugende ejo mu gatondo izi saha ntiwoshika oya mabuja basi ngomba ngere oya mukuri sinumva ko izi saha wogenda mabuja ndashika reka twe ni hafi kandi murazi ko mwampembye n'agatike ndagafise uragafise ngomba ngende basha ngira ngende basi kumenga burije no kwibara kurinduka zogende ejo nta ngorane oya reka ngende mabuja reka ngende ndazi ko nza gushika hari umushoferi yambwiye ko aza kuntwara kandi aba hafi yo muhira naho natwari ruguru hariho ababa hafi nyene bafise imiduga sawa genda uzana akagiripe nyene kari kamfashe reka ahubwo ndabe ntekere ka gashashi kanje ndabe ngende hakiri kare utoca ugaruka vuba nzoca ngaruka sawa ngorane bantigarenze ntunyibe ndayatereka ndetse ndayatereye kina wewe urabizi ikiye ngo kina yohinge nawe urabibwa umwana atagerereza yo vaye na wewe so karibu ego akazi kagenze neza cyane rwose ni sawa kweli naje nahiko ndayaga nta wa mukozi wacu ngo agira tahe ngo mushiki we yagwaye ngo agira dubuto mushiki we ngo yagwaye ngo yagwaye ngo agira agende kumuraba ngo ase n'umushoferi agira mujana ubu nyene amaye y'abakozi b'iki gihe ntayunze baza amakuru ndakubwire usanga ata makuru ufise wewe ujya kujya kwibaniye neza no kuri nta ngorane yiwe sinari nabigeze kukubwira ko yaje ku kazi akazana amadoshe ngo ni umuntu aje kudeporeza none yari umuntu aje kudeporeza cyangwa yari wenyine kandi ito ujya yarita reka avuze diplome indenze kure niyo kandi rero ndagutera inkuru uno munsi yagiye yambaye neza gute jewe yagiye ntabo mugagarutse aje yaberewe gute sirenze mbere ko abego kuri ha ikintu navuga ati cyambabaje nuko agiye kuba umushefu w'iwacu w'iwanyu hajye nyine mukorera ntihatari ngorane kure ndagiye uragiye ndagiye mbe hajye wambwiye ko ugiye kurara umushikara burya wavugishije ukuri wavugishije ukuri mabuja none mushiki wanje reka aragwaye hajya babimbwiye hariho umuntu yabimbwiye hajya nari nasohotse none iyo umubwiza ukuri nawe ukareka kumubesha kubwira uze dukorane mu kazi wacu none kubwira umubeshe byavuye kubi iyo umubwiza ukuri kubwira uze dukorane mu kazi wacu kandi uzoba uri mukuru wacu ariko byanakubwire nawe uje dukorane jewe ndi mukuru wawe mu kazi ibyo uzokora byose uzobikora uzi ko byose nje nzobikwereka bimwe bimwe rero uzibuka ibyiza nagukoreye ntuze wibuke ibibi je nagukoreye uko biri kose naho hari bitagenze neza n'ibyagenze neza birahari ariko kimwe gusa dukwiye kwibuka yuko Imana ishobora gukura umuntu kure
jewe nari naje hano mvuye ruguru sinashimye kubabwira diplome mfise kubera ko akazi nari ngiye gukora nikari kajanye na diplome sanzwe mfise rero n'ejo uwo muzoronka wese uzomukoreshe icajejwe ariko nibuke yuko Imana ishobora gukura umuntu kure tuzosubira mabuja mubare ko nari nababwiye yuko ari mushiki wanje arwaye ni kubera yuko nari nzi yuko ndababwiye ko ngiye kukandi kazi nyene muhava muca mushavura ariko sinzoga yandoga kubarambuno sawa mugire umunsi mwiza rero aragiye gasura kutandika kwa muhira kandi nzobishobora oyashi umukozi w'umura azoboneka uko twaroswe ijya n'undi zoboneka ahubwo numva nyene meze ukuntu reka nje kuryama ndabe nduhurira umutwe sinzi muga ko amazi ari mbanze nje muri dushe amazi ariyo reka naje ndabe utwo ncamba ndakora sawa bendarindiriye amakarambara nasiba gusiba ku kazi gaye kana cengene ndabe utwo mba ndakora Imana izabikora n'ibindi yari yarabikoze nibyo gina nimureke nigenda ubusuma bwanyu reka jewe wasinye wewe basigaye bisohora mu mata nabi urancunga rero wewe akanyu ubaye mutoyi wanje muze muramuhana amanyamafisi atana bimubwiye uyo ni onye mukuru wawe ugace turamugira ko amanyama nkayo atari sohora mu mata ntabwo reka ni rega no kujura mu kujura bibwira mama uragiye none sinakubwiye ko ngaho wayivye ntazohabwa ndigiye nyene sigira nomero basi ndohora ndakurondera kwase ko tujyana nako none ngaha uya ndakubwiye ngo tujyane wose n'ubu nyene vuga ati twagiye tugende utaneza so wawe mugashitse kwa amazi yemeye ko yemeye ko ijambo yavuze ujya munsi kuzi ko bazi ko nagiye uzosubira nkumengo urahindutse uraza kuziraba hamwe wazandika ndagutumya amayini ndaziraba uzosubira rero gusugimba bateka ndashaka kuvuma ngaha nguma ngaha none bijya ngumye ngaho ubona hari ubundi buzima nawe afise reka shane yigire kuronderera twibuke ntitutwibagire bazi ko twihuriza je nawe nta kibazo muzosigara murabyitekera shawe urazi rero so yafashe nabi ndabwira umukozi wawe